oi tuulikene, vabandage, ma siin sätin oma isiklik asju. Sa tulid natukene varem kui lubatud, aga sul on ju täna sünnipäev. Õi, kus ma olen sellega kursis, üks inimene ütles. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saatas vanemaks, aga seksi maks. Käes on kingi baklauke tort. Keha igine ta on, kurk on ja nõne. No sõbrad kallid, tulge hallid, teeme ühe gruppi kalli. Sünnipäev, sest on meie kuulus kaunis tuulikene, tuuluta veel nagu sa jaksad. Ja õnne soovin sulle mina ja üks sinu tuttav, kes tahtis salapäraseks jääda. Tšau!